Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua leej txhua tus, kuv zoo siab kawg hnub no txog tau tus ntxhib mej tau ua xav tsuas no. Hnub no kuv yuav tau piav ntawm kuv muaj ib lub neej tsawv kawg li os cov phooj ywg. Yog hais tias mej cov phooj ywg tau noog kuv hais tias puas muaj ib lub teb chaws nyob ntawm kuv no zoo li cas, thov txim tso cai rau kuv tau teb hais tias muaj, txawm hais tias muaj ib xwb no yuav muaj ntau kawg li. Kuv paub mej twb tau mloog ntau li yam dab neeg, txhua yam keeb kwm, txawm pom tej yam yuav txwv nkag mej lub qhov muag, tau ua mej nyuaj siab thiab txwv ntxeeg, tau xwm lim yam kev tsawv tshawb fab rau ntawm kuv thiaj zoo li cas. Ua ntej Hmoob yuav los ua neej, twb muaj ntau lim yam xwb ua neej nyob los rau ua ntej tso Hmoob li no. Thov mej tau mloog kuv zaj dab neeg, yuav muab kuv lub neej los ua pov thaum rau dab tsi kuv hais. Yog hais tias muaj teeb meem ces kuv 23 xyoos txhua txhua hnub yeej yuav muaj dab neeg coj los hais. Yog yuav cia hais tag, ntshe yuav tau hais tag nrho ib sim neej. Ua li yuav tau rov qab piav txog thaum lub hauv paus, thaum kuv niam kuv txiv tau sib yuav, poj thiab yawg lawv ces twb tau tuag tag. Thaum yog kuv niam kuv txiv ua neej txom nyem heev li, lawv tau ib leeg tub ib leeg muaj kev hlub zoo heev. Thaum lawv sib yuav twb tsis muaj dab tsi noj, kev noj kev haus tsis muaj li. Kuv tau yug txog hnub xiab 3 hli 6 1993. Poj yawg tau hais tias yog kuv yug tau hnub no phem kawg, tsis paub vim yog txoj cai twg kuv thiaj tau nyob hauv kuv niam lub plab txog hnub ntawd li kuv mam tawm los. Qhov ntawm tsawv kawg txawm yog tias yuav ntseeg ntawm xwb. Thaum xya tau kuv los nyob ntawm txhais tes, ntawm kuv lub hauv pliaj twb muaj ib lub tiam loj thiab liab, txhua leej txhua tus yeej xeeb xaav thiab nco txog qhov ntawm li.